Ikomishoni yokuphanda ngokubanjwa ngobhongwana kombuso iphakamise ukuba uMongameli Cyril Ramaphosa athathe amanyathelo angxamisekileyo ukuqinisekisa ukuba onke amatyala anxulumene norhwaphilizo kwi-arhente yoololiwe iPrasa ayaqukunjelwa ngokukhawuleza. Le komishoni ikwamemelele wayesakuba ingqonyele yakwaPrasa ULucky Montana ukuba aphandwe ngokufumana intaphane yezindlu. Ikomishoni kaJaji Raymond Zondo imemelele ukuba igunya abantu lotshutshiso lityumbe igqiza eliza kwenza uphando nokutshutshiswa kwabo batyholwa ngokwenza ubugwenxa kwinkampani ezisa iinkonzo zoololiwe iPrasa. Ikwaqhube ngelithi kumelwe kunikwe ingqwalasela ekutshutshisweni kwabasebenzi abathathu ababe kwizikhundla eziphezulu nabathi banikeza ngesivumelwano sentsebenziswano kwinkampani esebenza ngokuthengisa iintloko zikaloliwe iSwifambo. Ikomishoni ikwathe kufuneka kukhawuleziswe ukutshutshiswa kuka-Aswell Mashaba kunye noMakhensa Mabunda. Konke oku kukhutshwe kwingxelo yesihlanu neyokugqibela yeziphumo zale komishoni nephume phezolo. Ukanti le komishoni kaZondo ikwafumanise uba uMongameli Ramaphosa ebesazi ngale nyewe yokubanjwa kombuso ngobhongwana ngelixa wayelisekela mongameli kwaye wasonga izandla akenza nto ngaloo nto. Le ngxelo ithathele ingqalelo into yokuba lo kaRamaphosa wathi wothuka sele kuphuma iinkcukacha ezithutyelezisiweyo ngosapho lakwaGupta. Nangona kunjalo, ikwathathele ingqalelo into yokuba kwakusele kukho izityholo ezazithe ndi nezazixhomisa amehlo ezazityibekwa usapho lakwaGupta kwango-2010. Le komishoni kwathe lo kaRamaphosa wayefanele ukuba wathatha amanyathelo phambi kukaDisemba 2015 kuba kwakusele kukho iinkcukacha ezazisaziwa ngumntu wonke ngezenzo ezigwenxa ngosapho lakwaGupta. Kusenjalo, ikomishoni ikwamemelele ukuba iziphathamandla zeli zisebenzisana nebhanka yaseBritane iBritish Bank HSBC ukuphanda ngemali ezazithutyeleziswa ziinkampani ezazinobudlelwane neenkampani zakwaGupta nezaziphuma kweli zisiya kwamanye amazwe. Le nkcazelo ikwathe iNPA kunye neziko lobuntlola bezimali kufuneka libambisane noogxa babo abaseChina ukuphanda le nyewe yezimali. Kubonakala ukuba ininzi kakhulu imali eyayithutyeleziswa iphuma kweli isiya kwamanye amazwe kwaye le mali yayithathwa kwiinkampani zikarhulumente neziquka iEskom, Transnet, Denel, SAA kunye neSABC. Ingange-15 billion yeerandi imali ekubonakala ukuba yayibhatalwa kwimisebenzi edibene neenkampani zakwaGupta.